Росреестры фембӕлдысты адӕмимӕ. Регионалон хайады кусджытӕ абон байхъуыстой адӕмы курдиӕттӕм ӕмӕ хъӕстытӕм. Сӕ фарстатӕн сын радтой дзуӕппытӕ. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц хи зӕххы хӕйттӕ срегистраци кӕнын фарстатӕ. Уымӕй уӕлдай ма 2017 азы Росреестр кусын райдыдта кадастрон хъуыддӕгтыл. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ хъавынц алы мӕй дӕр кӕнын. Управленийы директор Токаты Хъазыбег куыд загъта, афтӕмӕй ӕрбацӕуынӕн фадат ис алы бон дӕр. Адӕм уыцы гӕнӕнӕй пайда кӕнынц. Абон мӕнӕ ацы паддзахадон учрежденимӕ цӕй тыххӕй ӕрцыдтӕн хӕдзарыл хӕнынмӕ, уыцы дзуаппы тыххӕй мын бамбарын кодтой раст куыд хъуамӕ саразон уыцы хъуыддаг. Мӕ ам фыццаг хатт нӕ дӕн, фӕлӕ алы хатт дӕр дзы куы вӕййын, уӕд дзӕбӕх лӕмбыгӕй мӕм фӕхъусынц ӕмӕ Мӕ бон ницы у ӕвзӕрӕй зӕгъын, ӕрмӕст хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы паддзахадон учреждени йӕ куыст раст кӕны.